A teraz miło mi powitać Państwa. Yes, I do all of the masses who can hear it now. This one goes for the positive style by the power given from the Most High. I bless each and everyone in the name of Thy, with the power given by the Creator, by the Father of the Moses and the Israelites. So everybody look for the Holy Land, and peace and love for everyone. Powietrze pachnie jak malinowa mamba. Nikt nie przeklina, nikt nie mówi karamba. Sadama Sagana z głośników Aniela Bamba. Trawa paruje w słońcu tak jak czasem pampa. Niepotrzebny nam dupecik dzisiaj Donalda Trumpa. Muzyka się kręci jak portale grę samba. Dabujemy twoją nienawiść i żłobimy dobry kurs. Każdy każdemu kiedy trzeba idzie w sukurs. A teraz Salam alaikum, shalom. Niechaj Bóg spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom. Niechaj Bóg spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom. Niechaj Bóg spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum, shalom. Nieważne daleko czy blisko.